Усалан кӀант Сумамат. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Таханлера сахьаби Сумама ву, Усалан кӀант. ХӀиджратан ялхолгӀачу шарахь Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ойла сецара шен Деле кхайкхаман го шорбан, ай нах бусалба дине кхайкхаран го шорбан. 15 кехат яздина, уьш Ӏарбойн, Ӏаджамийн паччахьашка дӀасадахьийтира цо, уьш дине кхойкхуш. Цо кехат яздинчарна юкъахь вара Сумаматан кӀант Усал, Бану Хьанифа тайпанах волу. Сумамат царна юкъахь хиларехь цхьа а тамаш бацара, хӀунда аьлча Сумамат Ӏарбойн эланашех цхьа эла вара жайла заманахь. ГӀарбойла Бану Хьанифа тайпанан эланашех цхьа эла вара и. Иштта шайн омран Ӏеса ца хуьлуш болу Ямаматан паччахьашех цхьа паччахь вара и. Сумамата Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат шега кхаьчча ца вашарца тӀелецира. Шех дозалла даро къане вигира и. Ай шен даг чохь куралло, ша шех воккхаверо къа дайтира цуьнга. Шен ши лерг дӀакъевлира цо, бакъонна, диканна кхайкхам шена ца хазийта. Цул тӀаьхьа шайтӀано цуьнан тӀехь тола а тоьлла, элча вер, цуьнан даӀват цуьнан царний дер хаздира цуьнан. Даиман меттиг ларйора цо Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вен. Цкъа Элчанна тӀекхаьчнера и. Доккха зулам хила герга дара Сумамат, цуьнан ден вежаршах цхьамма шен ойланах юха ца ваьккхинехь. Дала шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан вонах хьалхаваьккхира. Делахь Сумамат Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зулам дарх вухакхеттехь, цуьнан асхьабашна зулам дарх вухакхетта вацара и. Даиман царна зулам дан кӀелхьана Ӏаш, меттиг лоьхуш Ӏаш вара и. Царах маситта а кара а веана, уьш ирча байа а байира цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен асхьабаш байинчу хенахь, оцуьнан цӀий хьанал дира, Сумаматан цӀий. Ай и вийначуьнан чӀир хир йоцуш я дият хир йоцуш. И шен асхьабашна юкъахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а хаийтира. Дукха хан ялале Сумамата Ӏумрат дан ният дира. Ямаматера Мекке агӀорхьа дӀавахара и, шен дегӀе сатуьйсуьйтуш волуш, КаӀбан тӀаваф дан, цигара жӀарашца беркат эца. Сумамат новкъа воьдуш волуш, Медине улле кхаьчча хьайна цхьа доккха хӀума тӀехӀоьттира цуьнан. Цуьнан дага деана а доцу. И хӀун дара аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен арабаьхна цуьнан тӀемалой бара, хӀусамаш юккъехула лелаш, буьйсанна Медине чу мостагӀа варах ларлуш. Оцу тӀемалоша Сумамас схьа а лаьцна, вуьйш воцуш, Ӏехавалош Медине баьхкира уьш. Маьждиг чуьра бӀогӀамашах цхьана бӀогӀам тӀе и дӀа а вехкина витира цара, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнан балхана тӀехӀотталц. Элча маьждиге ваха ара а ваьлла, маьждиге чу ваха воллуш, Сумамат гира цуьнан бӀогӀамах вехкина. Цо элира шен асхьабашка: «ХӀара шаьш лаьцнарг мила ву хаьий шуна?» «Ца хаьа», — элира асхьабаша. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀара Сумамат ву, Бану Хьанифа тайпанах волуш волу. Цуьнца дика хилалаш», — аьлла. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношна тӀе а вахана элира: «Шайгахь йолу яа вовшах а тохий, Сумаматна дӀаяхьийталаш». Иштта шен эмкал оза а озуш, Ӏуьйранна а, суьйранна а цуьнан шура мале аьлла омра дира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. И дерриге а кхочуш хилира пайхамар цуьнан тӀе а кхаьчча, цуьнга вистхилале. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сумаматана тӀеверзира, жима-жима и дине вало дагахь. Цо элира: «Ас хьайна хӀун дийр ду аьлла ойла ю хьан, ай Сумама?» Цо элира, ай Сумамас: «Дика ойла ю сан, хӀай Мухьаммад. Ахь со вехьа, чӀир ега вуьй ахь. Ахь суна дика дахь, хьайна хам бийр болчун дика до ахь. Нагахь санна хьо даьхни дезаш валахь, хьайна дезачул деха, хьуна дезачул лур ду хьуна ас». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иштта шена жоп делча, ша ма-варра Ӏад витира и оцу денахь. Яош яа хӀума йолуш, малош шура а йолуш. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а веана, элира: «Ас хьайна хӀун дийр ду аьлла ойла ю хьан, хӀай Сумама?» — аьлла, шозлагӀа хаьттара пайхамара цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Сумамата элира: «Ас хӀокхул хьалха хьоьга аьлларг бен кхин хӀума дац», — аьлла. «Ахь со вехьа, чӀир ега вуьй ахь, ахь суна дика дахь, хьайна хам бийр болчун дика до ахь, нагахь санна хьо даьхни дезаш валахь, хьайна дезачул деха, ас лур ду хьуна». Юха ша ма-варра и Ӏад витира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀачу дийнахь, тӀедогӀучу дийнахь юха тӀе а веана, пайхамара хаьттира цуьнга: «Ас хьайна хӀун дийр ду аьлла ойла ю хьан, хӀай Сумама?» «Ас хьоьга аьлларг ду-кх, ахь со вехьа, чӀир ега вуьй ахь, ахь суна дика дахь, хьайна хам бийр болчун дика до ахь. Нагахь санна хьо даьхни дезаш валахь, соьга деха ахь, хьуна дезачул ас лур ду хьуна», — аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхозлагӀа цо иштта шена жоп делча, шен асхьабашна тӀе а вирзина, элира: «ДӀахеца Сумама», — аьлла. Цара цуьнан шераш дӀа а даьстина, и дӀахийцира. Ай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша иштта эла волу дера, цо кураллина, царна хьалха сийсазалла хеташ, эхь хеташ, дине ца вогӀу кхетта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела дӀахӀоттийтина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждигера дӀавахара Сумама. Медине арахьа БакъиӀ олуш йолчу меттиган уллера хи долуш хурман беш йолчу кхечира и. Цигахь шен эмкал вахьа а хаийна, оцу хица цӀано йина, ша хьавеанчу новкъахула маьждиге юхавахара и. Маьждиге хьа ма кхаьчча, бусалба нахана хьалха дӀа а хӀоьттина, элира цо: «Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Дела ца хиларца, иштта ас тоьшалла до Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан элча хиларца». Ай шахӀадат далийна цо. Юха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вирзина, элира цо: «ХӀай Мухьаммад, валлахӀи, хӀокху дуьнен тӀехь хьан юьхьал суна ца езаш юьхь ма яцара. ХӀинца хьан юьхь массо а яххьашалла дукхах ма еза суна. ВаллахӀи, хьан динал ца дезаш дин ма дацара суна, хӀинца хьан дин санна дукха дезаш дин ма дац суна. ВаллахӀи, хьан шахьар санна суна ца езаш шахьар ма яцара, хӀинца хьан шахьар массо а шахьаршалла дукхах ма еза суна». КхидӀа а элира цо: «Хьан асхьабашна юкъахь цӀий Ӏанийна ас, я хьан асхьабашах цхьаберш байина ас. Суна хӀун тӀедожадо ахь?» аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуна бехк биллар дац, баккъалла ислам дино шел хьалха мел хилларг дӀадоккхуш ду». И бусалба дине варца АллахӀо цуьнан яздинчу диканца цуьнан кхаъ баьккхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сумаматан чӀогӀа самукъаделира. Цо элира: «ВаллахӀи, мушрикашна хьан асхьабашна динчулла дуккха а совзий дийр ма ду аса». Сайн са, сайн тур, сайца мел верг хьуна гӀо дан, хьан динна гӀо дан дӀахӀоттор ма ву ас. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай Делан элча, хьан дошлойно, ай хьан конницо со Ӏумрат дан воьдуш волуш лаьцнера, ас хӀун дича нийса хир ду?» аьлла. Ай Ӏумрат дан ният дина араваьлла вара со, хӀинца и чекхдаккха ас я ма даккха ас аьлла, пайхамаре хаьттина цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано элира: «Хьайн Ӏумрат дан дӀагӀо, делахь Делий, цуьнан элчаний шарӀа ма дарра». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цигахь бан безаш болу белхаш Ӏамийра цуьнан. Сумамат дӀавахара шен Ӏалашоне. Мекке кхаьчча дӀа а хӀоьттина, Мекке ма кхаьччина дӀа а хӀоьттина, шен чӀогӀа азций мохь тухуш элира цо: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك». Хьаьжийн цӀахь олуш долу талбият ду. Дуьххьарлера бусалба стаг ву Сумамат, Мекке лаббайка олуш веана. Къурайшийн тайпана нахана талбият олуш аз хезира. ОьгӀаз бахана кхерабелла хьаллилхира уьш. Тарраш баттара а даьхна, аз долчу агӀор хьийдира уьш, шайн бен тӀе веанчунна тӀелата. И нах Сумаматана тӀекхаьччина, кураллица церан юьхьмаш тӀе а хьоьжуш, шен аз кхин а айдира Сумамас талбият аларций. Къурайшитийн цхьа жима стагана пха кхоьссина и вен ойла хилира. Сихонца и саца а вина, элира цара: «Дакъаза ма вала хьо, и мила ву хаьий хьуна?» аьлла. «Имма Усалатан кӀант Сумамат вай, Ямаматийн паччахь. ВаллахӀи, аша цуьнан цхьа хӀума дахь, цуьнан къомо вайх юург дӀахадор ма ю, вай мацалла дойур ма ду», аьлла. Цул тӀаьхьа и нах Сумаматана тӀебирзира, шайн тарраш беттанаш чу а даьхкина, цара элира: «ХӀун ду хьуна хилларг, хӀай Сумама? Динах юхаваьлла хьо, хьайн дин, хьайн дайшийн дин дитина ахь?» аьлла. Сумамас элира: «Динах юха ца ваьлла со. Уггаре гӀоле долу дине веана со. Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, динан тӀаьхьа везна со». Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀокху Делан хӀусамца дуй ма бу ас. Со Ямамате вухаваханчул тӀаьхьа шуьнан кӀан буьртиг кхочур ма бац, я цуьнан хазнашех, ай Ямамате латтера хазнашех, цигара ниӀматех хӀумма кхочур ма яц шуьнан, шу дерриш Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадаззалц». Сумамат Ӏумрат дира къурайшиташна гагуш, шега пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра ма-дарра. ЖӀарашна дуьхьа ца хьокхуш, Делан дуьхьа хьайбан урс хьаькхира цо. Ай, жертвоприношение йира цо. Шен махка юха а вахана, Сумамата шен къоме омра дира, къурайшиташех юург дӀахаде аьлла. Уьш цуьнан омрана муьтӀахь хилира, цара шайн хазнаш Меккан охӀланах дӀахадийра, совцийра цара. Сумамас хӀоттийна йолу и экономикан блокада жим-жима чӀагӀлуш яра. Мехаш хьаладевллера, мацалла яьржинера адаман юкъахь, гӀайгӀа чӀагӀъеллера. Дукха мацалла чӀагӀъяларна, шаьш, шайн бераш мацаллина хӀаллакьхилла даларна кхерабеллера уьш. ТӀаккха цара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, яздира: «Тхуна вовзаргахь гергарлонаш хуьттуш вара хьо, оцу тӀехь кхинарш сутара беш вара хьо. ХӀан, хӀинца гергарлонаш хедий ахь, тхан дайш таррашций байи ахь, бераш мацаллица дайи ахь? ХӀинца Сумамат тхох юург дӀахадийна, тхуна зе дина цо. Тхуна оьшуш йолу хӀума тхуна яийта алий, хьахьажий алий, кехат яздехьа цуьнга, дехар дина цара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сумамате кехат яздира, царна юург дӀакхачар некъ паргӀат баккха аьлла. Сумамас и некъ паргӀат баьккхира. Ша мел веха динан тешаме волуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, еллачу чӀагӀонан тӀехь волуш лаьттира Сумамат. Элча кхелхинчу хенахь Ӏарбойн тобанашкахь цхьацца бусулба дин чуьра арабовлучу хенахь, Мусайлиматул Каззаб Бану Хьанифа тайпана юккъехь дӀа а хӀоьттина, ша бакъоре нах кхайкхолавелча, цуьнан дуьхьал велира Сумамат. Цо элира шен къоме: «ХӀай Бану Хьанифа, хӀокху бодане балхах ларлолаш, шайгахь цхьа а нур доцуш болу. ВаллахӀи, дакъазалла ма ю и, Дала оцуьнца ша дӀалаьцначун. Бала ма бу и, Дала оцуьнца дӀа ца лаьцначун». Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай Бану Хьанифа, цхьана хан чохь ши пайхамар цхьаьна кхеташ вац шуна. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча ву шуна, шел тӀаьхьа кхин пайхамар а воцуш, я цуьнца юкъарло деш пайхамар а воцуш». ТӀаккха царна Къуръан аяташ дӀадийшира цо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. Хьамим. АллахӀан дика хаьа цуьнах лууш дерг. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. ХӀара Къуръанан доссадар АллахӀегара ду, ша везий, Ӏилма долуш волчу. Къа гечдеш вуй АллахӀ Дела, тоба къобалдеш вуй, Ӏазап чӀогӀа долуш ву, дика даран да вуй. И воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ волчу Деле вац, цуьнга дерза дезаш ду. Верзар цуьнга ду. ТӀаккха элира цо, и аят ша дешначул тӀаьхьа: «Делан къамел мичахь ду Мусайлиматан къамелах?» Ай, цаьршинна юкъахь мел йоккха башхо ю. Мусайлиматан дешнаш хӀун ду? Ша Къуръанах тера къамел даладо ша аьлла, цо аьлла долу дешнаш. ХӀай пхьид, хьайна ма тов екалахь, я хих хӀуха ца тохахь, я хи бех ца доахь аьлла дешнаш аьлла цо, ша Къуръанах терра стих йоккху аьлла. Цул тӀаьхьа шеца берш эцна муртадшций Делан дуьхьа джихӀад дан, Делан дош лакхадаккха дӀавахара Сумамат. Дала диканца бекхам бойла Сумаматан, бусалба динах, бусалба нахах. Дала шех кхерчарна чӀагӀо йина йолчу ялсаманица лерам бойла цуьнан. والحمد لله رب العالمين.